Subscribe and help the channel get to 200,000 subs. Welcome to Amabenzo TV, Kipetwe Premiership, Orlando Pirates 3, Chippa 0. I'm joined by Ujomo. From Eastern Cape, Taba. Yes, baba wami. Igame ibone kanjani? Bapeta! Bazogcwala ngebhakani. Oh, Sithibo sifowethu. Yeah. Ngiyabulela bhuti. Yebo. UJomo mfowethu eTabankulu. Yebo. ETabankulu eEastern Cape bra. Yebo, Jomo. Ya, usebranchini uJomo. Yebo, Jomo. Ya bhuti man. Igame- Yabona, Yebo. yabona bhuti igame. Yeah. Hle kakhulu bhuti. Inhle. And into endiyithanda ngayo iPirates bhuti. Intoni? iPirates iyabathembisa abantu abangayifuniyo. Eh. Basondele bathembe. Eh. Bamane besijonga bra ngosihleli lapha. Basijonge uba bamane bencuma bazixelele into uba hayi akho nto soyithola. Amakhosi. Amakhosi asazodathi sithibosi ne dathi andiyithandi le nto uba babizwe ngamakhosi, amakhosi babantu abahloniphekileyo bona, ndathi ngamakhosikazi, yabona. Inkosikazi ke ngumntu ongumfazi. Thibosi, yabona bra, i-Orlando Pirates noba ungalala uvuke uhambe eSouth Africa uphinde ubuye, Pirates ayitshintshi, iyatshisa, iyatshisa bhuti. Thatha Mhlekazi. Uyabona ke bra, mamela ke bra, apha esiXhoseni kukhona into ekuthiwa esiXhoseni kuthiwa suka, kuthiwa suka nywana, kuthiwa mayisuke umhlangano endaweni yenywana. Yintaka leyo, kuthiwa suka mhlangano endaweni yenywana. So ngoku into eyenzakalayo, sisusa umhlangano endaweni yethu. Kukhona abantu abafudumezayo, abafudumeza izihlalo zethu. Yabona, xa sesithatha izihlalo zethu, sizithatha kabuhlungu, kuba xa sizithatha sishiyeka sisithi hayi.